Kultur ist etwas, was die ganze Nation verbindet, was alle Menschen gehört. Menschen haben verschiedene Interesse, aber dieselbe Kultur. Kultura je nekaj, kar povezuje ves narod, kar pripada vsem ljudem. Ljudje imajo različne interese, vendar isto kulturo. Welche Farbe hat die Welt? Die Welt ist in vielen Farben angezogen, wie unter freiem Himmel der Regenbogen. Bäume sind grün und auch die Pflanzen. Im blauen Regen können wir tanzen. Die Sonne ist gelb und die Rosen sind rot. Der Schnee ist weiß wie das flaumige Brot. In braunen Herden galoppieren die Pferde. Die grauen Mäuse leben in Löchern der Erde. Orange sind die Füchse und Kürbisse am Feld. Das sind die Farben aus unserer Welt. Katere barve ima svet? Naš svet je v veliko lepih barv oblečen. Pogled na mavrico pod milim nebom se zdi večen. Drevesa so zelena in prav tako rastline, ko plešemo v modrem dežju, čas hitro mine. Sonce je rumeno in vrtnice so rdeče, sneg je bil kot puhast kruh, ki se sveže speče. Skupaj v čredah rjavih konji galopirajo, sive miške pa nove rove v zemlji odkrivajo. Oranžne so lisice in buče na polju, vse to pa so barve v našem okolju. Kultur erkennt man die Nation und ihre Entwicklung. Kultur sind die Werte, die Leute lernen und leben. Po kulturi spoznamo narod in njegovo razvitost, s čim se ljudje ukvarjajo, kako živijo. Welche Farbe hat die Welt? Welche Farbe hat die Liebe? Meine Liebe für dich ist heiß und rot. Deine Augen sind blau und das Meer ist auch blau. Deine Haare sind braun wie Schokolade. Gelb ist die Farbe von Glück und ich habe viel Glück. Die Welt ist rot wie meine Liebe für dich. Kakšne barve je svet? Kakšne barve je ljubezen? Moja ljubezen do tebe je vroča in rdeča. Tvoje oči so modre in tudi morje je modro. Tvoji lasje so rjavi kot čokolada. Rumena je barva sreče in jaz imam veliko sreče. Svet je rdeč kot moja ljubezen do tebe. Leicht und elegant schwimmt die Ente auf dem See, ich habe kein Brot. Lahkotno in elegantno plava raca po jezeru, nimam kruha. Kultur ist wichtiger, als wir uns oft denken. Wir vernachlässigen sie und einfach sagen, dass wir keine Zeit dafür haben. Kultur unterhält uns und bildet uns aus. Pogosto se ne zavedamo, kako pomembna je kultura, zato jo zanemarjamo in govorimo, da nimamo časa.
Kultur ist das Minimum des menschlichen Gesetzes. Die Kulturstufe ist der Spiegel von der Zivilisation. Kultura je osnova človeških zakonov. Stopnja kulture je ogledalo civilizacije. Das ist die Weise, in der man Meinungen, Ärger, Freude, Liebe ausdrückt. Kultura je način, kako izražamo mnenje, jezo, veselje, ljubezen. Bernadette, je suis stupide, je suis timide, tu me manques ma chérie. Je suis malade, j'écris des ballades, où es-tu mon ami? Je suis toute pâle, ma chambre est sale, est-ce que tu peux revenir? Croissant et baguette, et toi Bernadette, c'est tout ce que je veux de ma vie. Sem miren, razumen in drugič neumen, ko ljubljeno svojo pogrešam. Pišem balade, vročina napade, kje si in pravim bezvešen. Obraz mi je bled, v sobi nered, oprosim, da bi se vrnila. Rogličko baget in njo Bernadette je vse, kar bi duša rabila. Ça va. Je pleure. Je pense que c'est absurde, mais peut-être je dois, pour détendre l'attention à moi, pour l'empêcher de me détruire.
Peut-être je ne vais pas bien. Non, tout va bien, tout va bien, tout va bien. Mais je ne le sais pas. Personne ne sait. Je vis ici et personne ne sait qui je suis. Comment peut-il savoir? Mais je comprends et j'accepte. Bože, jokam. Zdi se mi nesmiselno, ampak mogoče moram, da sprostim napetost sebi, da ji preprečim, da me uniči. Mogoče ne bom v redu. Ne, vse bo v redu, vse bo v redu, vse bo v redu. Ampak tega ne vem. Nihče ne ve. Tukaj živim in nihče ne ve, da sem. Kako bi vedeli? Ampak razumem in sprejemam. Снежный. Я ездил на поезде и на автобусе в Яши. Я тоже летал на самолете в Хамильтон. Здесь мы встретили семью. Мы с братом были в школе. Сейчас я в Словении в Долах. Через окно вижу снежный лес и луга. Летом я очень хочу поездить в Европе, так как я люблю путешествовать. А сейчас только закрываю глаза, я вижу снежный край и звездный небосвод. Заснежение. В Яши съм шел з влаком и на автобусом. Tudi letel sem v Hamilton. Tam smo srečali družino in z bratom sva šla v šolo. Zdaj sem v Sloveniji v Dolah. Ko pogledam skozi okno, vidim gozd in zasnežene travnike. Poleti si želim potovati po Evropi, ker pač rad potujem. In ko zaprem oči, vidim zasneženo pokrajino in zvezdnato nebo. Les. В прошлых годах я ездила по Балкану и летала в Россию, и летала в Польшу. Как хорошо летать на самолете! Я видела красивую природу, Москву и Кремль в Москве, ходила по музеям и плавала в море. Я отдыхала. Сейчас я в Словении, дома. Из моей комнаты вид на лес. Я очень люблю лес. Я закрываю глаза. Я вижу тебя. V preteklih letih sem se potepala po Balkanu, poletela v Rusijo in na Poljsko. Res je lepo leteti na letalu. Videla sem lepo naravo, Moskvo in Kremelj v njej. Šla v muzeje in plavala v morju. Si odpočila. Zdaj sem v Sloveniji, doma sem. Iz sobe je razgled na gozd. Tako rada ga imam. Zaprem oči, pred menoj si ti. Карантин. Я ездила в прошлых годах на машине в Хорватию. Я там плавала в море, я там отдыхала, играла в волейбол. Я дома. Я вижу стол и стул, и шкаф, и тетрадь, и кровать, и гитары. Я хочу полететь на Новую Зеландию. Почему? Потому что там нет короны. Карантена. V preteklosti sem šla mnogokrat z avtomobilom na Hrvaško. Tam sem plavala v morju, se odpočila, igrala odbojko. Zdaj sem doma. Vidim mizo, stol, omaro, zvezek, posteljo, kitare. Želim si poleteti na Novo Zelandijo. Zakaj? Ker tam ni korone.
Bесцветний мир. Я сейчас дома. Я, к сожалению, не в школе. Каждый день я встаю, завтракаю, делаю, пишу, изучаю, ужинаю. Я встаю, завтракаю, делаю, пишу, изучаю, ужинаю. Встаю, завтракаю, пишу, изучаю. Перерыв. Я смотрю около себя и вижу красную футболку, оранжевую подушку, желтый кактус, зеленую игрушку, голубой учебник, синюю точилку и фиолетовый карандаш. Я дома, и мой мир маленький и душный, но он не скучный. После дождя всегда радуга. Brezbarvni svet. Zdaj sem doma. Nažalost, nisem v šoli. Vsak dan vstanem, zajtrkujem, delam, pišem, se učim, kosim. Vstanem, zajtrkujem, delam, pišem, se učim, kosim. Vstanem, zajtrkujem, pišem, kosim. Dovolj, pogledam okoli sebe in vidim rdečo majico, oranžno blazino, rumen kaktus, zeleno igračko, svetlo-moder učbenik, moder šilček in vijoličen svinčnik. Doma sem in moj svet je majhen in zadošljiv, a nikdar dolgočasen. Po dežju me vendar vedno obda mavrica. Все время я дома. Мы ездили на автобусе в Вену. Там мы смотрели картины и оперу. В этом году я все время дома. Я вижу учебники, тетради и карандаши. Я хочу поехать в Берлин и Москву, потому что там музеи. Я вижу свет в конце туннеля. Весь час дома. Z avtobusom smo šli na Dunaj. Tam smo si ogledovali slike in opero. Letos sem ves čas doma. Gledam učbenike, zvezke in svinčnike. Želim si v Berlin in Moskvo, ker so tam muzeji. Vidim luč na koncu tunela. Цвета моего мира. Я сейчас дома, в своей комнате. Как жалко, что я не в библиотеке. Каждый день я читаю, учу, ем, пишу. Читаю, учу, ем, пишу. Но если я посмотрю около себя, я вижу красную ручку, оранжевую лампу, желтую сумку, зеленое растение, голубое небо, синюю книгу, фиолетовый фломастер и разноцветные матрешки. Мой мир не серый, он не черно-белый. Около меня всегда радуга. Barve mojega sveta. Zdaj sem doma, v svoji sobi. Kakšna škoda, da nisem v knjižnici. Vsak dan berem, se učim, jem, pišem. Berem, se učim, jem, pišem. Če pogledam okoli sebe, vidim rdeč kuli, oranžno luč, rumeno torbo, zeleno rastlino, svetlo-modro nebo, temno-modro knjigo, vijoličen flomaster in mavrične babuške. Moj svet ni ne siv, ne črno-bel. Vedno me obdaja mavrica. Dolor oscuro me esconde en la luz, luz de fantasía. Temna bolečina, skrijem se v svetlobo, svetlobo domišljije. En lo desconocido, protegida con muros, rosa sangrientia. V neznanem, zaščitena zidovi, krvaveča vrtnica. Voy al mundo, demasiadas palabras, eterna búsqueda. Grem v svet, preveč besed, večno iskanje. No me olvides, primavera contigo, me olvidaste. Spominčica, pomlad s teboj, pozabil si me. Debajo del mar, esperanza escondida, una sola gota. Pod morjem, skrito upanje, ena sama kaplja.
Un pajarito, siempre buscando algo, alma inquieta. Ptiček, vedno išče nekaj, nemirna duša. El dual está desapareciendo de tus labios. Dvojine zginja s tvojih ustnic. Caballo negro, va hacia el crepúsculo, soledad blanca. Črni konj gre v somrak, bela samota. Verano, calor, el mar en mi corazón, viento del sur. Poletje, vročina, morje v mojem srcu, južni veter. Noche de luna y el viento me acompañan cuando canto mi canción. Mesečna noč in veter me spominjata, ko pojem svojo pesem. Tengo la camisa negra, hoy mi amor está de luto. Tengo en alma una pena y es por culpa de tu embrujo. Hoy sé que tú ya no me quieres y eso es lo que más me hiere. Que tengo la camisa negra y una pena que me duele. Mal parece que solo me quedé y fue pura todita tu mentira. Qué maldita mala suerte la mía que aquel día te encontré. Por beber del veneno me llevo de tu amor. Yo quedé moribundo y lleno de dolor. Respiré de ese humo amargo de tu adiós. Desde que tú te fuiste yo solo tengo la camisa negra, porque negra tengo el alma. Yo por ti perdí la calma y casi pierdo hasta mi cama. Cama, cama, come on baby, te digo con disimulo que tengo la camisa negra y debajo tengo el difunto. Mal parece que solo me quedé y fue pura todita tu mentira. Qué maldita mala suerte la mía que aquel día te encontré. Por beber del veneno me llevo de tu amor. Yo quedé moribundo y lleno de dolor. Respiré de ese humo amargo de tu adiós. Desde que tú te fuiste yo solo tengo